Kopai kelangno. Ada prank a-best friend si ne kevang. Turururururu. Cheloji ne ne girlfriend ahem a. Hey, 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 avelo. Ai, chapai. Hek ko monita. Ai jau, avelo nangpatong rup rup, nangpatong er er detlo, ya. Nang mek chelang ni thako, anso si nangpatong lang he. Ne ke ne mek chelang si tovar along arjap lunlo bo. Nang mek chejar che si ne han apatong der tangdetlo bo ante. Oh, Jangja nangrapdun noi. Kopi pulo, kopi pulo? Jo tiko Jangja. Laso amonit motor pen nangpatong kuklo yo. He, halaso amonit hai ho. Oi sarbura, nang lapu-an tha. Kopi pulo nang motor hek thema? Theklo ti ho. Ante kopi apotsi? Hu laso amonit kereng aklo yo. Amotor pen abang arpum along parlu thor si pamet chok ning ke nang lahan. Ari laso amonit jo. Nangli lapu-an tha. Monit ta ko Jangja, ne jirpo set anta la-an lang ma ko nang ta. Amotor parlu thor pamet chong oi puset bo. Son sete, nang son son adore kom jirpo ke dopik lang ka. Kopilo ma ko ne kechokche ke, alang thangbak adore sopik amonit thakthak le. La nang thero son amehang pen si ne ke problem tiko. Nang akelangno chiklo ne nang juidunno amane ta nang langno dunno daklo. Laso amonit yo ne mehang alam pali damle lo ti. Pale nangkoklo, amonit si kelangno pikle nang. Ne kopai ta phak tong chodetlo ne pitong ne jirpo jilong jota kelangno thekpik. Choklo tiko Jangja, lahai ke penap le chethan nang ho, non ke la ne han motor nangpatong alam le chethan nang ho. Kali bo lake amethang si chokche lake. Mati le arvi kejong ke ar-e nang kesu ke arvi ke. Aphi arvi nang jongthulo bo ante. Eh, ne nang han hala horn nangpi pot pot ke nang arjulongle ke di. Arjulongle te mati, ne no headphone chethon het le. Oi, thero mene bang bang lapu nang lang tha. Kopilo ko nang la tovar kedam bon hule nang headphone chethon pon ning ke ha? Lake, ne han apakoi tap chot pulo ke. Lam nai than tap chotlo lake, puke ano along headphone ta chethon the ne langdun etlo. Oh, nang la ne no along headphone achicho abang ke nang nang lang thek. Sita tovar angbong ne an akethe karjap lun abang han ke nang theklongle ti na. Eh, bahari a bikso le ko nang ke. Abang si chirong ni beta. Tovar angbong an akethe pu karjap lun nang theklongle pe he pu hai la. Phirak me ke. Oi, dum alo lapu nang lang tha. Nang methang si kechokche le kopi chong si nang la-an set ke acting kecheplang tang nak iret nang lang mati ko. Oh, matang nak i er er det. Tangka kachepalong ya idea lo tiko Jangja. Halaso amonit han lang ho, ahem plang pigi mati ko kelang pen ta. Lasi gari nangpatong der pu acting do nang tangka hang do nang tiko lure ma monit ta. Oh, te he ko di. Ai, avelo ne jirpo han nangpatong pi rup rup detlo. Lake nangli si kechokche lo ne jirpo han nangpatong pi phit. Ai, arnam ne jirpo ke koson non ke. Ai, avelo ne jirpo amehang phuk daklo. Hei, ko, konat si kephuk ma ho, phuk phe ho. Acting arelo laso amonit ke ajat ta kalilo. Ei, chodakpo. Netum ke la ne jirpo pen ke. Ha arlo pen chi thekthek ko pen netum ke pajirpo bomlo. La ne jirpo ke lason ke acting tap re ji bang kali. Nangli si kechokche lo lake. Dhei kamali, ne kechokche ave ho, ne kepatong longle, amethang si krep phile. Laso arleng lapu le lam karjuji bang kalilo ko Jangja, army aphan hang oto. He? Bang hajar ke police ke hang hang, nangtum ke army pi kam lo ke hangpo ke. Hangpo, netum ke army lo ke hangpo. Police pen ke netum ke chelang selet pi. Athema ani kangsam bike pen juidampo police atum nangnedun chek titi. Apa tumi het lang. La ne jirpo ke police along pen areng iso ye ba kecheng aljak tekang tet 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 ke. Lahenlo netum ke police hang he, army si hang netum ke, Indian Army si hang. To ko Jangja, la lam si than nare nangnelo. Indian Army hang oi te long pen bavang sera rang. He? Indian Army atum le kopi kam si te long pen kevangpo? Ui, ningje penglo bo. Chetheklonglo bo, nang motor pen ne jirpo han patong ajoine. La ne jirpo ke aphu arting etlo, lam ta ningje tabar etlo. Ai, ko jubuhu, kosonlo ho. Ai, ko jubuhu, nang ke nang phuino daklo bo. Arnam aphan chematha bom oi ko jubuhu, nang arnam along tulong ta prangpo. Lahai ke, hu laso amonit ajoine pen loklo jo, army hang ra panemo lahan. Chokche pik lo de nangli, netum ke army kehanglo, army kehanglo netum ke. Eh, Kumarli, lapu kalilo, army ke nang hang piri noi. Eh, hedi, ne nangtum aphan tangka nangtekangpo. Lake so kachelang aphan hedi tangka nangtekangpo ne. Nangtum hedi laso alam abang pangsamri noi, nahok ta pali noi laso alam abang. Oi, kopilo nang matha, netum tangka khok udo nang dinkok ma nang ha? Eh, nangtum amehang nangkelang pen ateng ke nangtum tangka khok ra ji meme. Kedamtang election ahut political party atum election campaign kevang vang ahut ta nanglitum helo tangka chehang atum ke khok nai nai ji meme oh. Eh, to, netum tangka khok piklo to. Lasi nangli ta ne jirpo ke so kachelang aphan lakh pho tangka nangtekang to. He? Lakh pho? Lakh pho an ke? Alangphan apamo kapatong ya motor ason ke. Akimi ta longthun logi boko. Hei, Kumarli ne ke la-an pi un-e, lakh pho an ne ke nangpi un-e. Amek ning si achikutik vele. Suri isi pen ake-ong ne ke nangpi un-e Kumarli. Oi, ko jubuhu, manghu engri no jo, bang suri isi pen to nangpi hala army an hang. Ei, ei, thalang, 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 thalang. Kumarli ne han ta ning hon tha ho, Karbi hijan ke. Lakh pho an ke ne ta longle chejor nangkok pu Kumarli ho la-an ne ta nangpi un-elo. Ko-an lo te nangpipo pu tha. Eh, suri ingkoi nangpipo, choklo pu la-an. Kosonlo jubuhu, suri ingkoi nangpichotpo to hoi ho. Dorde re mi bo ko Jangja. To cholo ya sa to, cholo. Cholo to, non ma tangka nangsen. Eh, eko, me parlo konte, to non ma nangsen pipo dei. To komarli, nangtum a-account amen nangchethan to. 143, I love you Karbipi. Ba komarli bank account amen ta lake. Ingnek rong rik na tiko ho, tangka le nang send sera rang ho. Tangka ke nangkesend lo jo, to, jo. Nang send lo komarli, chelang to, tangka nanglulo ma nanglule ma ho. Tangka abang nanglulo ne nanglule lang ne ho. Nanglut ik-et lo ke hai. Eh, koson lo komarli ante ne kedam longpo ma ho. Neli amat si kipulo, dam iknon, dam iknon, tangka nangle-etlo, dam iknon. To ante komarli ne dampo de, laso alam abang ke ladak le pangsamri nang de ho. Kopi alam lo, netum ke chini ke, te ne lam lo netum ke. Eh, me parlo ante, to ante nanglitum dotha, neli dam lang de ho. Oi to. Dam e jume de, ake hai ho. Juhu. Jangja. Acting tap acting phru pen 20,000 rupees. Non arui ke Bothalangso bojar along hor ok adukan along ke itum banghini si tangnak detpo bo. Phak ok aphek pen horlang achar chim de juhu. Yes, Jangja, yes, yes. Laso ring ko tangka dolo pon non arui ke ne ta arlo pen akimi chenam vekpo. Nam nang tiko juhu, nam nang ne ta ne girlfriend aphan gift chipi longpo ko. Da Jangja, non ke hem dam nangko, let's go. Itum ta bang aphan palu thekser lo di. Ullu banawing, hehe, ullu banawing. Uhu.